Mira, ve, ahí ve a tu hijo Freddy, ve en la noche a buscar a Yarelis. Se bañaron juntos se bañaron. Y el domingo está todo el día acá molestando a la tía. Sin vergüenza. Y mira, ve el descarado, ve. Mira el descarado. Mira el descarado. Mírala, ven. ¿Dónde van? Sin vergüenzas. Míralas a dónde va. Ve tu hijo Freddy con Yareli. Ven la noche, son las 5 ya. Se bañan juntos. Con la fea dice que no, pero con la bonita sí, dice, ¿verdad? Pero a mí me están mandando a Paulito, me están mandando a un montón de personas, enseñándome el pito, pero los domingos ahí se queda de andar jodiendo a la tía. ¿Cómo es eso? Y Samantha es la novia y mira que en la noche va con ella, ¿ve? Siempre tienen excusas.